Después de encontrar el cuchillo, no pude dormir. Toda la noche escuché tierra caer, como si alguien estuviera cavando. Pensé que estaba perdiendo la cabeza, pero esta mañana desperté en la tierra. No podía moverme, no podía gritar. Y entonces la escuché, la voz de mi mejor amiga, justo encima de mí, susurrando: ahora sabes cómo se siente, porque aquí fue donde me dejaste. No debiste hacerlo, amiga. De cualquier manera, tú ibas a terminar aquí. Empezó a reír macabramente y yo sabía que este sería mi fin. Escuché y sentí cómo la tierra seguía cayendo y, antes de dejar de escuchar todo, dijo una última cosa: ahora estaremos juntas en otro lugar.